Eh, duhejeje gutanga inkaratasi zerekana ko bamubonye bakurikiranye ivyigwa nkarishabumenyi bizobafasha mu buzima basanzwe barimwo bw'akazi, abandi bikabafasha kwikorera imigambi, gutangura gukora imigambi yabo. Ni ivyigwa rero ahanini biraba abava mu bisata bitandukanye, harimwo ivy'abigenga, hakabamwo n'ibisata vya leta. Ikigo citwa Serep cagize uyu mugambi kije kunganira imigambi nk'iyi leta isanzwe ikora. Ni ikigo rero gifise akamaro kanini, ni ivyigwa bifise akamaro kanini kuko nkuko mubizi turiko igihugu cose kiriko kiraba cerekeza ku mbonakazoza itujana ku gihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Ntidushobora rero gushika kuri iyo mbonakazoza tutagwije inyigisho mwene izi. Birasaba ko iyo mbonakazoza ikorwa n'abantu bafise ubumenyi n'ivyo bwo mw'ishuri, ariko kandi bagiye bakarihirizwa ubumenyi kugira bajane n'ibihe. Rero ni muri iyo ntumbero kino kigo cashizweho kugira kize guterera agacumu k'ubumwe mu twigoro twinshi leta iriko irakora kugira abarundi babishaka babishoboye bakarihirizwe ubumenyi, babe abajana abatuma imbonakazoza ishikwako, kuko nkuko nabivuze tuzoyishikanako n'abakozi, kandi abakozi bafise ubumenyi bakarihirizwa n'ubumenyi. Rero mwaje muti bifise akamaro akahe? Ni akamaro kanini cane ku gihugu, kuko bwa mbere biboneka ko umenga abavuye ngaha bafise bigiriye akamaro, kuko bagiye banezerewe, nivyo n'ubumenyi bakarihirijwe ubumenyi baravyisabiye, ariko igice gikurikira abanyene ejo baca basubira ku mirimo yabo. Abo twiteze mu mashirahamwe bakoreramwo, mu buzi bwa leta bakoreramwo, yuko haca hiyongera umwimbu kuko bagiye ari bashasha ku kazi. Ni ukuvuga hatera imbere mu mutwe abanyene bwa mbere, hagatera imbere ubuzi bagiye gukoreramwo, hakaca hatera imbere igihugu. Ni ukuvuga rero bifise akamaro mu buryo butatu ku waronse zino nyigisho nkarishabumenyi ku kazi ishirahamwe canke akazi ka leta kabimutumye. Mu nyuma muca mwumva ko igihugu kica kiharonkera umwimbu, kuko abeneco abakozi baco baba baronse ubumenyi bushasha. Rero turateye intege n'ayandi mashirahamwe yoshobora guterera muri uyu mugambi, kubera ni umugambi munini leta yashizeho kugira ifashe abakozi ba leta n'abakozi bikora utwabo, kugira bose umwe wese mu vyo ajejwe ashobore gukora icazi kandi ico afitiye ubumenyi, kubera ibihe bigenda birahindagurika. Nico gituma izi nyigisho zikenewe gushira abantu ku gihe. Rero duteye intege uwo wese yoza gushira ivyiyumviro, gushira mu ngiro imigambi nk'iyi, kugira na ntaryo igihugu gifite
abakozi baciye ubwenge kandi bakarihirizwa ubwenge ku gihe murakoze. Nous venons de décerner des certificats à 354 lauréats qui ont suivi pendant 6 mois des séances de perfectionnement dans différents domaines. Les gens qui ont suivi ce stage de perfectionnement, ces séances de perfectionnement viennent principalement dans 3 secteurs. Il y a ceux qui viennent dans le secteur public, les différentes institutions de la République, institutions publiques du Burundi. Il y a ceux qui viennent dans les institutions ou dans le domaine privé, mais il y a aussi des chômeurs, des gens qui terminent les écoles secondaires universitaires, qui aspirent à être perfectionnés pour se lancer au marché du travail étant compétitifs. Ce sont les 3 catégories qui sont accueillies ici et nous félicitons le centre qui les accueille à bras ouverts. C'est une initiative qui vient compléter plusieurs initiatives de l'État en matière de renforcement des capacités. C'est une voie sine qua non obligée pour pouvoir prétendre arriver à la vision Burundi émergent en 2040 et Burundi développé en 2060. Et je dis bien que c'est une condition sine qua non parce que ce sont des gens bien formés et renforcés en capacité qui conduiront le Burundi vers cette émergence et vers son développement. On ne peut pas y arriver sans avoir des ressources humaines bien formées et bien perfectionnées. C'est d'ailleurs l'invitation à toute institution désirant contribuer dans ce sens pour s'y lancer, parce que c'est un chemin, je dis bien, obligé, et le Burundi doit avoir un personnel bien formé et bien perfectionné qui agissent avec le temps. Vous savez, le temps change, les situations changent. Il faut que les gens s'habituent, il faut que les gens s'adaptent aux nouvelles technologies et pour mieux remorquer, pour mieux accompagner le Burundi vers cette émergence. Je vous ai bien dit qu'on ne pourra pas y arriver sans avoir un personnel bien qualifié, bien perfectionné. Donc, c'est l'invitation à toute institution à contribuer dans ce sens. Nous encourageons et nous félicitons le CELEP. Il a bien entendu l'appel du gouvernement parce que le gouvernement a pris cette décision, a pris cette initiative, a pris cet objectif d'accompagner tout son personnel vers l'émergence. Ça veut dire que le personnel public et privé doivent se préparer, doivent être capables de pouvoir, bien sûr, accompagner cette émergence. Donc, en résumé, nous disons que cela est un avantage. Ces formations sont vraiment d'une grande importance pour d'abord les lauréats qui suivent ces formations et puis pour les différentes institutions qui les ont envoyées parce que demain, ils seront respectivement dans les institutions. Ceux qui n'ont pas eu encore de travail, ils vont savoir comment entreprendre. Donc, en premier lieu, les lauréats en bénéficient. Ils sont les premiers bénéficiaires. Mais le second bénéficiaire, c'est le service qui les a envoyés. Et en définitive, c'est l'État. C'est l'État qui bénéficie des fruits de cette formation. Nous encourageons alors toute personne désirant contribuer dans ce sens pour pouvoir aller ensemble dans cette vision
pour bien accompagner cette vision, pour pouvoir effectivement espérer arriver avec succès. Je vous remercie.